Cette partie de bateau, qui est l'un de ses derniers chefs-d'œuvre en main privée, conservé par descendance en ligne directe dans la famille de l'artiste, était de ceux qui étaient les plus convoités. C'est donc une belle victoire que nous célébrons aujourd'hui, celle d'avoir pu conserver ce chef-d'œuvre du patrimoine en France.